Şehitlerimizin, gelmiş geçmiş ve cümle kurularımızın, atalarımızın nurlu ruhları şad ve handan ola. Allah erenler bizleri görünür görmez kazalardan, belalardan, afetlerden, hastalıklardan, her türlü kötülüklerden koruya. Ehl-i Beyt'in katarından, didarından ayırmaya. Cümlemize sağlık, huzur, birlik, dirlik, hayırlı kazançlar ve hayırlı kısmetler nasip eyleye. Dil bizden, nefes Hünkâr Efendimiz'den ve şehid-i mazlum-u Kerbela'dan ola. Demi bir kerem evliya gerçekler demine hü. Allah eyvallah. Buyurun, helal olsun. Bir yandan telefon falan dinleyebilirsiniz. Arama radyoda da. Partizan seni buraya. Amcaları Cafer-i Tayyar, halaları Abu Talib'in kızı Ümmü Hani'dir. Resulullah'ın kızı Zeynep'tir. Ardından şöyle ekler: Cenab-ı Allah cennetinde bizi bu şekilde toplar. Ey Allah'ım, sen bilirsin ki Hasan'la Hüseyin cennetliktir. Dedeleri ve nineleri de cennetliktir. Babaları ve anaları da cennetliktir. Amcaları ve halaları da cennetliktir. Dayıları ve teyzeleri de cennetliktir. Ey Allah'ım, gerçekten bilirsin ki bunlar kim severse cennetliktir. Bunlara buğz edersen cehennemliktir. Sevgili canlar, değerli dostlar, işte Muharrem ayının anılması ve zikredilmesi gerekli olan Hazreti Hüseyin bu mukaddes Ehl-i Beyt'in bir ferdidir. Muharrem ayının 10. ayında, 10'unda Hazreti Hüseyin lanetlik Yezid tarafından şehit edilmiştir. Lanet olsun. İslam alemi ve özellikle Aleviler Hazreti Hüseyin'i muhtelif şekilde anarlar. Birçok Alevi ve özel olarak Akdeniz bölgesindeki Aleviler üzülmekten veya susmaktan yana değillerdir. Burada farklı düşünceler olarak Hazreti Hüseyin bu fani ve zulüm dolu insanlar arasında kalmaktansa kendisine layık olan bir yerde ve özlenmiş olduğu kişilerle, dedesi ve babasıyla, annesi ve nenesiyle, abisi ve amcası sevindirici bir gerçektir. Ancak yas tutulacak olursa İslam aleminin tamamı bu mezkur hadisenin İslami alemi için ve İslam tarihinde kara bir leke olduğunu düşünerek fevkalade üzücü bir hadisedir ve utanç verici bir olaydır. Bu mezkur hadisenin başrollerinde ve kendini Müslüman zannedenler, yani Emeviler, Kur'an-ı Kerim'de eşşeceretel mel'unete fil Kur'an, Kur'an'daki lanetlik ağaç diye zikredilmektedirler ve bunların cehennemlik oldukları anlatılır. Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 90. ayetinde şöyle buyurmuştur: Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebediyen kalacağı cehennemdir. Allah ona azap etmiş ve lanetlemiştir. Binaenaleyh bu neticeye göre kimlerin üzülmeleri gerektiğini anlamış oluruz. Lanetlik Yezid, lanet olsun Yezid'e, Hazreti Hüseyin'in suçsuz ve sebepsiz sırf makam, mevki, hırs ve küfrü ve zulmü ile şehit etmiştir. Hazreti Hüseyin dünyadaki mülk ve makam hırsı için karşı koymuş değildir. Ancak İslam alemini bu gibi gaddar ve zalim hükümdarların eline teslim etmemek gayesiyle karşı gelmiştir. Ve yine ancak insanlar bu halifeyi hak ettikleri için Hazreti Hüseyin bu davadan vazgeçip şehadeti tercih etmiştir. Hazreti Hüseyin zamanında Müslümanların birçoğu Hazreti Hüseyin ile beraber olduklarını söylemelerine rağmen ya iman zaafı yüzünden veyahut zalim Yezid'in korkusundan dolayı Hazreti Hüseyin'i yalnız bırakmışlardır. İşte Hazreti Hüseyin'in kadın ve çocuklar dahil olmak üzere maksimum 100 kişiden oluşan ordusuyla yaklaşık 30 bin kişilik Yezid'in ordusuna karşı savaşa başlar. Yezid askerlerinin tümü sözde lanetli Yezid gibi şehadet kelimesini getirmiş ve namaz kılan insanlardır. Bunun gibi menfur bir hadise hangi dinde görülmüştür? Onun içindir ki Hazreti Hüseyin bu batıl dünyadan ayrılıp sevdiği kişilerin yanına ve özlemiş olduğu ve ulvi makama göç etmeyi tercih eder. Nasıl Hristiyanlarda olduğu gibi Hazreti İsa ümmetinin günahlarının affedilmesi için kendisinin alınmasına razı olmuştur. Hazreti Hüseyin. Ma bi xêr bo, ma bi xêr bo. Tu dira wes a, rind a? Haq razî bo, zikr rind o. Ewro roze 12 ma mi ra ama îta. Ya, vay lamrayn der mi? He, ya. Serva rozê Dêrsim a, germ pote, milet germ werde. Loqme kerd vila, Heq qebul kero. Qebul bo, qebul bo. Qebul bo. Kotî ra wa, kotî ra? Kotî ra wa? Hindik ra. Dersim, Erzingan. Ya, Erzingan. Dersim, Dersim, Tunceli, Dersim. Ya, ya, Dersim, Erzingan o. Dersim. He, ma alışverişê xo bak, sima Erzingan de kenê. Ya, hînî yo. Hînî yo. Ama sistem ra pîyê ma oskar e, kalika oskar a. Îta sima cemat noro, no? Cemat, Alevi cematı noro. Ya. Çutir sono? Rind sono, yer bulduk. Allah yardım ederse orayı da alacağız. Zonê ma qesey ke. Ay, zonê ma qesey ke. Zonê ma qesey ke. Gra, şive. Zonê ma qesey ke. Çi qesey ke, hele vaze, hele vinde. Serva rozê Dêrsim ma çi qesey kena, çi zanena? Kirmancî gere vaj. Heya, Kirmanckî de. Zazaca. Zaza mi kî zaf. Ma, hiç kan neyse. Ne zanar? Bilenlere sor, bana sorma. Heh, tamam. Ben de öyle. Tamam, okey. Tamam. Tamam, nasıl? Ça qesey kena? Ça qesey kena? Ama ez nêzanan çi qesey kena. Zonê ma. Son ser de, ta, zonê ma. Ha, da jû meymanê ma. Ma bi xêr bon. Çutir a, wes a, rind a? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bira, kotî ra wa? Dewa Viraştî geldim. Viraştî ra, çimê xo tenya kerdo Xizir kera. He? Çimê xo tenya kerdo, çimê xo tenya. He? Alakadar xo dir kena. Çand serrî der a? Ez 27 serrî. 27 serrî der a, nê? Ewro serva rozê Dêrsim ma amê, tamam, har germ werde, loqme kerd vila. Ya. Dewe de kî ma şîne, hînî yo? Dewe de kî ma şîne. Dewe de çutir bînê, ta çutir, nika to arê de. Tabii, dewe de daha planı ma, insan tanı, insan tanı tabii. Burada tek ne de tabii. Şekil, nîya döndü. Yani, dewe de daha. Ama dewe de zonê ma ra bîyêne, nîyo? Tabii zonê ma de. Îta nika kerdo Tirkî. Ya işte özümüz dönü tabii. Çar serrî internet, ortaya zonê Almanî, zonê Fransız, zonê işte özümüz. Ya. Ya, devamlı ki qesey kerdin, belki ma zonê xo bira nêkerdin. Ya. Çê de daha zonê ma qesey kenê? Qesey kenê. Doman, torn. Torn çinê, çênek estê qesey kenê. Qesey kenê, nê? Ya. Qesey kenê. E, Haq razî bo. Zaza Radyosu gos danê, gos danê. Gos dana? He. E, tera selam vaz milet ra. Tera milet selam vaz kena. Teşekkür ederim, sağ olun. Haq razî bo. Namê tu xêr çik bî? Ali Rıza. Ali Rıza. Hı. Haq razî bo. Zimanê weşîye de. Hadi xatir mi. Oxir bo, wes war bo. Heta şu ap esto, ma bi xêr bo. Ap ma bi xêr. Ap ma bi xêr. Xeber mede. Na, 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 na. Küfür hayatta olmaz. Çutir a, wes a, rind a? Sağ ol, teşekkür ederim. Kirmanckî qesey ke, Kirmanckî zonê qesey ke. Zaf rind a. Zaf rind. Haq rindîye mi der o. Kotî ra wa? Pilemorîye. Pilemorîye de kamcî dewe ra wa? Çulîye. Çulîye ra wa. Evet. Çand serrî der a? 29, 30. Zonê ma nêzana ya? 30 serra. Ha, hîn vat, mi va. Ya, ne bileyim. Ma xo vîra kerdo, çira? Ya, xo vîra nêkerdo ama gegane hîn werte de vana. Werte de vana, zaf rind. Durum çutir o, ta durum çutir o? Rind a, ne? Heno? He. Ewro serva rozê Dêrsim ma amê ta. Evet. Germ werde, loqme kerd vila. Sağ ol, he. Haq sima ta roze gureto. Ben çêneka mi gureto. Ma tu? Ez şeker hastasıyım. Ha, bejnê tu wes bo. Ya. Şeker hastası olduğumdan dolayı hakikaten almıyorum yani, gerçekten. Tamam, tu wes bo, ya. Peki, dewe de tu, dewe de bîyêne rozê Dêrsim ma şî, milet ama têlewe. Uza Tirkî de bîyêne, ek zonê ma de bîyêne? Ne, Kirmanckî. Kirmanckî de bîyêne, no? Daha çi yeno tibê, nika çay da besenî ke Kirmanckî de bikerê vajime. Tenê eksikliğin ama esta tabii ki. Hini yo? Efendim? Yani ha çi zonê sana, tena sana rind yeno, wes yeno. Tabii, tabii. Ya. Oldu. Na, rind. Zimanê weşîye de rind qad. Sağ ol. Saygılar. Haq, haq, haq. Helal xoş bo. Helal xoş bo. Ne var, ne oldu ki? Ma xo vîra kerdo ya. Tu xo vîra kerdo? Ha. Sira na zon xo vîra kerdo Xizir kena. Vallahi sen ki qesey nêkerd, qesey nêkerd, xo vîra kerdo. Ma kam sara ki qesey mekerê? Kam de qesey kenê? Çê de qesey ke, doman de qesey ke, wa de qesey ke. Çê de. Çê de ez ki sun o mua xo qesey keme ama çê de qesey nêkeme. Xanima to nêzanena? Nêzanena. Sera? Ma bimusê. Bimusê. Helal xoş bi, vake germa dest dima mi wena, hînî yo? Daha roze guret? Nêguret. Qey gureto? Tabii, tabii. Hînî yo? Doğa de bile guret. Doğa de guret. Îta nêcanan ya. Peki, hîn vajime. Dewe to aşîya, roze dest dima mi to aşîye, milet aman cem cemat ke kero tu şîyêne? Cem şîyêne ya. Ya, uza zonê ma ra bîyêne, tirkî de bîyêne? Zonê ma ra bîyêne. Îta nika ça tirkî bî? Uza xo vîra kero, ma se keme. Na, o ke ma pêrê kî nazane zev, zok ra. Destê ma de nîyo ke ma. Ya, pêrê qesê zonê ma nazane. Ya. Tirin, helal xoş bo. Seba Haq ser wes bo. Xatir bo, to bon. Ma ne mi ta ne. Haq razî bo. Bara, bara. Ne, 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 ne. Bara mo zarone, bara mo zarone. Ya. Nika hona qayt keme, hona kam esto. Hona ta ta milet. Ma bi xêr bon. Ma bi xêr. Tu tira wes a, rind a? Kotî ra wa? Raştîge ra. Namê to xêr çik o? Haqî. Haqî. Ya, çand serrî der a? 20 serrî. 20 serrî der a. 20 serrî ra fazla. Ya, ta gurîna durumê to rind o. Hînî yo? Ya. Xo rê to germa îmam werde? Werde, werde. Werde? Ya. Ça vana, ta roze guret ya kî? Roze mi nêguret. Sira nêguret? Îş îcabı. Ha, îş îcabı. Tu gurîna. Hînî yo? Peki ha, Tirkîye kî sonê camî de namaz kenê, namaz kenê vajime. Îk roze cênê, îk gurînê. Ha. Hînî yo? Ya. Ma tu ça nêcena xo de kena? Meşkin bize. Meşkin abi jene. Hona genca borca. Bira, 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 bira. Vinde, vinde. To a çê de zonê ma qesey kenê? Qesey keme. He? Doman qesey kenê? Doman zanena da qesey nêkenê. Zanena qesey nêkenê? Nêşkînê. Nêşkînê qesey. Tu tey qesey nêkena? Qesey kenê. Ma ça doman ça qesey nê? Anlamış kenê. Fam kenê. Anlamış kenê yanî. Fam kenê. Ya, ya, ya. Rind vûnî gina, rind qadê xo bi. Xalkî ma ve xêr vûn. Çitur a, wes a, rind a? Haq razî bo, lewno dest ra. Kotî ra wa, ten nas bikerime. Kotî ra wa? Biraştîge ra wa. Biraştîge ra wa. Çand? Dewa Çepî Kayere ra wa. Çand serrî te ra? Ez 18 serrî. 18 serrî te ra. Beyim ama hemen hemen 38, 39 oldu. 40 oldu. Sene dewe yene ya kî? Ya, ya, sene dewe yene. Ma altı, altı mi? Ya, sima roze dest dima mi ta nêgureto vajim, kokima ya, bese nêkena, nêyo? Ma gureto. Gureto, Haq qebul kero roze sima. Heşt roj guret. Ya, Haq qebul kero. Ewro germî pote, loqmo kerd vila. He, he. Ya. Germî aw pote, loqmo kerd vila. Ewro kewla pota ardêta. Ya, Haq razî bo. Dewe de kî nîya ken, dewe de zonê ma de bîyêne, nê, zonê ma de qesey ken, dua kerdene. He, he, he. Îta eve tirkî beno. Ya, eve îta ma uca kirmanckî ra vame. Nê? Ya. Wes war vûn, rind qatê xo bi. Tirkî wes. Ya. Or bo. Ma kokim de sima qat. He, Haq razî bo. Kokimik ma lazim. Ma atîya. Ma qesey kerd. Çê de zonê ma qesey kenê? Çê de zonê ma qesey kenê? Çê de pêro Kürtçe qesey kenê. Kürtçe? Ha, goçik o nika. Kirmanckî qesey kenê. Ha, hên vaz ma tu ki vake Kürtçe, mi ka vake o çik o. Tu vake Kürtçe, ma Kirmanckî vame, nîyo xalkê? He, ma pêro Kirmanckî qesey kenê. Tornê tu qesey kenê? Tornê mi yena çêna mi qesey kenê, yê lazo qesey nêkenê. Ma jû, o tey tirkî qesey. Ma se vana, no miletê ma ta vano ma tirk me, ta vano ma kur me, ta o kenê nû çi, ma çik me, ma tu xo dûr name keme, miletê ma se vano? Kirmanc. Kirmanc me, nîyo? He. Ma Kirmanc. To bese kena, yanî ravêr îta milet ma yeno têlewe îta. Cemat no ro, zonê ma qesey beno. Tek ti vana ki nê zonê ma ra ta kemî esta. Bena mor da zonê ma ki qesey bî. Tabii, zonê xo ra hat keme. Ju zon ki qesey nêbi beno vindî. Tabii. Henî yo? Distê ma beno vindî, ûkê ma beno vindî, ha? Heya. Dewe de leqebê sima bî. Çê sima ra çê kam vatêne? Çê Patku. Çê Patku vatêne. Ha. Nika bî Yıldızı. Name o vurna ma. Ma ça çê Patku vatêne Xizir kena? Kotî ra yeno? O îsmî ma o virên o yo. Ha, çê Patku. Ha, çê Patku. Patku, o ka. Kalikê mi pîl, Îsmaîlê Pat, plaka gureta, plaka metal. Ya. Serda niska xo, Pat ra girêdo, Pat ra girêdo. Eke ceng kerdo, şemşîrî gurete, o kerdo, nêbirneno, zanna? Nêbirneno. He. Ondan eke merdo, kerdo ra, zaf uk bîyo, yanî, 40 serrî mor o de berde bine ha. He. Ya, 40 serrî. 40 serrî, uşer ha şîyo Ankara, mor sürüsken ardı. Ya. Nika makîna yena ser ra fetelîya, mezelê ser. He, yanî girs bîyo ama hok nêbîyo. Zayıf bîyo zonê ma ra. Zayıf bîyo. Tenik bîyo ya. He, tenik bîyo ama hîn kokê o kerdo, zaf uk aseno, biliyorsun. Ya. 40 serrî mor o de muxtar bîyo, mor o de kerdo. Millet yanî tersî ra uk kerdo ama dılsımı xo uk bîyo. O plake metal bî. Patku hîn uk kerdo. Girêda. Girêda. Eke merdo, vejîyo tever artık. Lakabê xo hîn manda, ha, Patku. Harun mi? Tu na cemat de ca cena, ne? Cemat Alevi de ca cena. Cemat Alevi de ca cena. Durum çitur o? Sima ho rê ca de ya? Na sate ju ca vinitme ama tam uk nêbîyo, resmîyet nêbîya. He. Ama asma bîne de herhalde resmîyet cena. Ya, durum. Karê sima, karê gurê sima vajime. Reş, raş şêro yo. Ya, o qas, qas. Layikê ma okuz o, Kirmanckî zaf nêzano. Ama rind, rind qesey keno, has keno, has keno, zonê ma ra has keno. Zonê ma ra has keno. Hadi. Çek. Şeyin hadi. Oxir bo, rind qadê xo be. Ne, giran giran tenê tera. Ma bi xêr, ma bi xêr. Çitur a, wes a, rind a? Zonê ma nêzana yek? Asıl, no, no, bul wet be. Ma bi xêr bon. Xalo, ma bi xêr. Ma bi xêr. Zonê ma nêzaneno, Zazakî nêzaneno. Ma bi xêr bo xalo. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Ya. Xêr bi selamet. Ma çitur a, wes a, rind a? Rind a, rind a. Haq razî bo. Kotî ra wa? Tenê tu nas bikerime. Anlamî. Sivas ra wa. Sivas. Sivas ra wa. Kam zonê ma zano? Zazaca konuşmayacağım, Türkçe konuşacağım. Türkçe nêzanê. Nêzanê. Ma bi xêr xalo. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Hamdolsun, tu wes be. Tu çitur a, wes a, rind a? Haq razî bo. Kotî ra wa? Ez Tunceli ra wa. Tunceli de kotî ra wa? Kurumaliye, Doğan Kurumaliye ra. Kam? Doğan Pınar. Doğan Pınar, Pindige ra wa. Bitkilerim ha. Çand serrî îta ra? Ha. O yerli de o. Yerli îta ya? Ma rind. Ewro serva rozê 12 ma ameyme îta, ya? Rozê 12 ta roze gureto yek? Roze, di roze, u roze gureto. Haq qebul kero. Sağ ol. Allah razı olsun. Ma ra çi qesey kena, raver sima dewe de na rozê 12 ma kerdêne, duwa ke bîyêne zonê ma ra bîyêne, tirkî de bîyêne? Sağ ol, mi anlamış nêkerd. Dewe de ke sima ke rozê 12 ma ke guretêne ke duwa kerdêne. He. Zonê tirkû de ya kî zonê ma duwa kerdêne? Zonê ma duwa kerdêne. Sava, to çi yeno to vîr? Ha, zonê ma duwa kerdêne, vatêne, Allah qebul kero, ra Haq de duwa mi qebul kero, vatêne, roza serrîna nasa nasip kero. Çê de ta zonê ma qesey kenê? Çê de ma zafêr zonê ma qesey kenê. Raşt vaze. Doman zanê? Doman ma ay qicik musneno, serra mi qicik musneno. Torn musene? Ya, ya, ilk musneno. Zaf rind. Na dîna alem sar televîzyonê xo, radonê xo estê, gazete xo estê, yê sima çik sima esto? Yê ma, yê ma televîzyonê ma, Cem TV şêr keme. Yusuf TV şêr keme. Zonê ma ra to çi esto? Zonê ma ra tabi, deyîşo vanê, cebû gire danê. Kirmanckî de, to vanê? Kirmanckî de vanê, tabi. Öyle mi? Rind. Meraqlîme, zonê ma ra, raa xo ra zaf meraqlîme. Ya, rind. Ha, bağlîme. Ha, karê sima raşt bêro. Ha, sağ ol. Ma weşîye de. Haq razî bo. Baba, geçti. Baba. Millet na sono. Radona Zaza ra Ezel Cey Kızılca zamanı ka, Weil am Rhein der mi? Evet. Suka Weil am Rhein. Ta germa dest dî ma mi pozer, ma bi xêr bon. Evet, xêr selamet. Çitur a, wes a, rind a xalke? Sağ ol, tu wes be. Tu ki rind a inşallah. Haq razî, sima wes be. Kotî ra tenê tu nas bikerime? Ez veyva Govergene, çêna Awgene. Çêna Awgene. Sima nika germa destî ma mi pozene, dest roze giroto. Ez nêşkîne bijêr ama kam ke giroto rozê yîne qebul vame. Evet. Ya. Germa çitur pozê sima ra, tenê besekena ma rê rê qesey biker, tey çi esto, nasıl germ de çi esto? Germ de normal, Allah nêverdo ke destê ma mi de çita, o kî tam têre. Ya, sima îta de pozenê germ? Ma îta de poze. Goz destî ma mi her serre na neşî, piritir ma lembe. Destê xêr werte milet kero. Bu na germ vesîla destê xêr bo milet, jûn de xêr kero. Na sukunîkî werte milet ra dûr bero. Haq razî bo. Evet. Werte de germ pozenê nîyo? Evet. Na sima senî kena yak? Na senî kena? Ya. Ala tenê bota şima uza de çi esto? Ay ki aynısı ya. Ay ki aynısı ya, ne o? Uza de Ay ki aynısı. Hey, çi esto, na germ de çi esto? Na germ de germ esto. Cire esta, sa esta, bunlar mecbur olmalı. Heya, destî tam. Destî tam mecbur tekrar sola ra, germ ra, awe ra, seker ra, bunlar 12 tane tamam olmalı. Heya. Bakın, karıştırıyorum. Tamam, ha, can tu wes. Evet. Ma bi xêr bon. Evet, selamet. Çitur a, wes a, rind a? Haq razî bo. Tu rozê destî dî ma mi guret, ek nêguret? Mi emser dest biten roze guret. Raşt vaze. Raşt o. Haq qebul kero von. Sağ ol. Ya. Nika germa destî ma mi pota. Evet. Ya. Ya yardım kem arkadaş ama ma ki tır yardım kem. Ya. Peki, destî dî ma mi vajime ke jû medax esta zonê ma de ya. Na rozê Xizir ke guret. Zanena çik a medaxe? Medax, me ponc roj roza Xizir ceme, loqme xo pozeme, qurban pozeme, birnene, roza Xizir nîyo. Medaxe va ke destî dî ma mi de, yanî vajime ke destî de ser ke, destî de ser ke, rozê destî dî ma mi ke guret, ura tepîya. Ha, qazan. Qazan kaynatma. Medax zonê ma de se vanê ci ra? Unca qazan, unca qazan girenene. Heya. Henna. Qazan. Qazan ben o yüzden ama. O çitur beno, besekena ma qesey. Dikek ke destî ser tamam guret, destî ser tamam ceno, awe nêçimeno, destî ser ke tamam guret, sera destî reyîne qazan girene. Heya. Qazan ke girena, germa xo pozena, qurbana xo sare birnene. Qurbana xo ke sare birna, germa xo kerd, dağıtmış kerd, dua xo guret, awa xo simite, nafa kî o mordem xêr dano yanî. Feqîr rê kincî dano, yanî elinden geldiği kadar, bütçesi el verdiği kadar bir şeyler dağıtıyor yani. Ya. Na go roze ceno, o çitur ura tepîya se vano? Yanî vanê ke kun werte kefen çênen da esno? Ha, o burada yoktur. Ha. Medaxe va ma ci ra. Ma ci ra medaxe nêvame, ma işte qazan girene vame. Qazan girene, heno? Ya. Yöre yöre değişiyor bu. Heno? Sima kotî ra bî? Ez Goverge. Goverge ra wa. Evet. Ya, Haq razî bon. Ya. Tu kotî ra wa? Ma ez kotî ra, Dilav ra wa. Ha, Dilav ra wa. Dilav pê Xuncî de do. Ya, ya. Xurdo mitî der o. Ya, zeno ma çi qesey kena, na roz ewro xeylê milet amo îta. Na roza destî ma mi kerdene ra xêr bo. Îta, îta, îta. Pêra ma alem rê nasîb bo. Serna nata înşallah. Ya. Destê xêr werte mi. Radona Zazay rê na ke ma gos dana se vana, îta çi qesey kena? Nayre. Serva dest tu roz îmamî rê vajime. Peki. Çiqaş ke dest ma ra ama. Sima îta jû cemat no ro, nîyo? Cemat no ro, hona tam yok nêkerdo ya. Ya. Alevî derneği ya. Alevî derneği, nîyo? Sima kî werte de estê? Tabii. Ne? Roza Haq razî bo. Sağ ol, Haq to ra kî razî bo. Ya. Ma bi xêr bon, ta jû wa de bîne. Ma bi xêr bon. Çitur a, wes a, rind a? Rind a, çitur a, rind a? Ankara sima ta roz destê ma mi guret yek? Nîye, nêguret. Çitur a, tu nêguret? Nêguret, gurun zok ra. Gurun zok na? Kotî ra wa? Biraştike ra. Biraştike ra wa, sar Biraştik de zaf. Sar roz destê ma nêcena nika. Yanî roz sen gereke bijêre, nîyo? Ya. Gereke bijêre, ya. Rind beno. Ya. Germa destê ma mi zana çi esto? Ez gena damar çi bimore? Destê ten tam estê, nîyo? Destê ten tam estê, ya. Nîno ra ta bese kena çi bimore? Germ esta. Hurma esta, încir esta, sa esta, sol esta. Destê tenê çimê têrê. Çimê tê estê. Tam tê estê. Haq rajî. Ta Radyo Zaza hesno, nas kena ek? Çik? Radyo Zaza. Nîye. Nêhesno, nîyo? Haq rajî bo. Na ke ma gos danê tera, tu vînenê, nîno se vana? Nîno pîrine selam van. Vajne. Ya. Îtîqatê xo rê, zonê xo rê, kamê xo rê wayîr vejêrê. Ya? Wayîr vejîn. Haq rajî bo. Geçin, geçin arkaya doğru. Arkada yer var, şu aradan geçin. Şu ara, arkada. Tu sandalye getir. Buyur. Canlar, gerçeğe hü. Canlar, gerçeğe hü. Ha. Ya sen duanı ver, lokmayı kesin. Bismillah, Allah Allah. Allah Allah. Lokma hakkına, sofra hürmetine. Herkes dursun bir. Durun, durun. Evliyalar keremine, gerçek erenler demine, mürşid ve pirimizin izniyle yürüyenin lokması yürüye, gerçeğe hü mümine ya Ali. Allah, Muhammed, ya Ali. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Ha, bunları burada hazırlanacak. Yalnız burayı boşaltalım. Çorbayı dağıtıyoruz. Lokmayı da dağıtıyoruz. Kesip dağıtıyoruz. Şimdi o çorbayı... Abi, dede, baba. Çorbayı önce bunlar. Tamam. Hadi, şimdi biz götüreceğiz de zaten. Bırak, çorbaları götür. O açış konuşmasını da burada yapalım. Tamam mı? Halkê ma bi xêr bon. Çitur a, wes a, rind a? Kotî ra wa? Ez Erzingan ra. Erzingan de kamcî dewe ra wa? Doğan Pınar köyü. Doğan Pınar köyü. Çand serrî tera? Vallahi 30 sene var. 30 serrî tera. 30 sene. 30 serrî tera. 30 serrî yo. Zonê ma çê de qesey kena, qesey kena? Tabii qesey kena. Henî yo? Ewro sima ser. Esas biz Tunceli sayılır. He? Esas biz Tunceli üzerinde yani Tunceli'ye. Zonê ma qesey kena, fam kena. Ewro serva roza 12 Îmamî sima ameyta, ha? Evet, evet. Roza 12 Îmamî guret yek? Guret, guret. Heq qebul kero. Sağ ol, teşekkür. Ewro germ pota? Ewro germ pota, yine biz de evde yaptı, dağıttı, pişirdi. Ta zonê ma qesey nêkena, qesey kena. Ya. Ta zonê ma qesey nêkena xalkê. Ya. Tene çitur, tene qesey bike, ravêr dewe de çitur bene, nika dewe de roza 12 Îmam guretene, germ potene, tek zevna o. Gore de ferq esto? Uza hiç yani ne sabun kullanıyor, ne bir şey yani, ne kullanıyor. Burada yine çocuklar alıyor, yiyor. Ya. Köyde kullanmıyor. Yani onun yolu devam ediyor yine. Ya. Doğa sena dewe yena xizir kena? Ha, kirasından. Ya. Onlar orada kalıyor. Bu bak zonê ma qesey bike, ti kena werden. Kirmanckî. Tamam o zaman. Heq o. Ma tawane ben, can tu wes bo. Kutik wesnê. Mange mi esta, axur perra ma, ma qayt keno. Hana ma axur esta dewe de, bize kena. Esta, esta. Ya? Ez run dona re, toraq dona re, onta. Xojî bi to. Ya. Meyman ra de bîna, ma ve xêr von. Ma ve xêr. Ma ve xêr. Çutir a, wes a, rind a? Zonê ma nêzana? Çok biliyor. Biliyor, biliyor. Qesey nêkena ya ki? O butlerde, butlerde ana, ana. Ya, çik çik kam. Kotî ra wa? Hen nas bike. Buk ra wa. Şu dewe ra yine, ha. Ya, çi bava Buk ra wa, nîyo? He, he. Îta sima ewro roze destî ma vajim ke ame têlewe. Ma rê çi qesey kena? Ta roze gureto, sîte hîn bez keme. Ma her zaman roze xo ceme. Roze destî ma de guret? Guret. He, Haq qebul kero. Teşekkür ederim. Çiko ta roze destî ma de çima, çi bese kena, qesey kena vaz yanî. Ki vake destî ma mo. Ma destî ma de çoxulu goş no poze. Rind o. Yani, çocuklarımızı alıştırmaya çalışıyoruz. Zonê ma qesey bikime. Ki bese kena. Tirkî her ca de. Bese kena. Haq rajî bo. Ma bi xêr von. Ma bi xêr. Çutir a, wes a, rind a? Haq rajî bo. Ewro serva roze destî ma amê ta, amê ta. Germ pota. Çi qesey kena ma rê? Haq ma rê nasîb kero. Senî rê, serrana kero. Mutluyum. Zonê ma qesey kenê çê de? Ken, ez ken ama. Raşt vaze. Ken. Ama çocuklar qesey nêkenê diye unutuyoruz. Nika domanê tu nêzanê? Ne? Ma se beno ke nêzanê, qesey nêkerdê? Ortam işte. Beno vindê, nîyo? Xalkê ma ve xêr. Merhaba, xêr ve selamet. Çutir a, wes a, rind a? Haq rajî bo, lewanê tu dest ra. Kotî ra wa? Ez Pilemurîye ra wa. Kamcî dewe ra wa? Zerrê Pilemurîye de, biram Mehmet Gül. Mehmet Gül. Çand serrî îta ra? Ez îta 30 sene var. 30 serrî îta ra. Sima çê de zonê ma qesey kenê ya ki? He, ez zonê ma qesey ken. Çê de? He. Serva roze destî ma ma rê çi qesey kena? Destê dîma mi çik o? Destê îmam, îmam, îmam. Ewre hewla xo arde, bimbarek rê. Ya, ha. Niyaz arde. Roze kiyon, roze qesey nêkon, ez Ya. Ya. Xizirî guret, Gaxandê guret, Îmamê guret. Haq rajî bo, roze sima qebul bo. Heya. Berjînê tu wes bo, berjînê tu wes bo. Haq rajî bo. Heya, nîyo? Ez Dilav ra wo, Dilav ra wa. Erzingan ra wo. Ez Erzingan ra wo. Tera tenena pers keme, kam esto, tera dîten xalik esto, tey pers keme, para bota ki şime. Hala vinde. Xalkê ma ve xêr von. Kotî ra wa, tenê nas bikeme. Ez kî Tuncelî ra wa. Pilemurîye ra. Sima tirkî qesey ke vanê Tuncelî, zonê ma de se vanê qesey kena? Ez vanê ma, Tuncelî vana. Zonê ma Dêsim nêvana ta sima? He, ben de Dêsimî ki, he. Dêsimî vanê, hînî yo? Dêsimî ki vana. Dêsimî de kotî ra wa? Ma dewanê Pilemurîye ra. Dewanê Pilemurîye ra. Çand serrî tera? Ez o 20 serre esta tera. 20 serrî tera. Ya. Ama senê dewe yena hînî yo? Van dewa ma nêşena. Tira? Atan Pilemurîye de şey. He. Hana dewe de kes esto yek çin o? Kes dewa ma de çin o ba. Dewa sima kere taw. He, dewa ma kere. He. Nika serva roze dest dîma ma ameyme ta. Ha. Kam ke roze guret, roze ni qebul bo. Sağ ol. He. Çi ma rê qesey kena? Ma çi qesey bikerê? Dest ka, gaxan de loqme pozin, roze xo ciyon, îmamû ciyon, ciyon, her çî xo. Gaxan çik o? Gaxan to ay ta anê sima gaxan çi kenê? Gaxan ya, gaxan vejîya. Vejîya. Nîyo? Ya. Sima se kerdêne, gaxan de se kerdêne? Ma gaxan de ya kotene da, kenê, qurbana Xizir pozenê, îmamu kenê roze. Bira, pîyê mi, silsila ma pêro ser ve ser cêna ra. Ma pîyê mi merd, bira mi pêro. Jû merd, di tenê cênê esta. Çêney cênê rozê ma. Qurbana xo kenê, Qurana danê, oca Xizirî, oca Qurban Bayramî, oca qurbana xo kenê Pilemorîye de. Ya, Heq qebul kero. Ha, diyarine duay ken, miletî duay ken. Van Heq az pêrune bixeles, lazimî pa bixeles. Ya. Xalkê sima ke dewe de, roze 12 îmamî gaxan, zonê ma ra guretene, qesey kerdene, dua kerdene. Roze 12 îmamî kî cême bira, ma seme zîyaretî, ma xo vîra nêkeme Heqê xo, bao ma. Ma xo vîra nêkeme. Soyme bukî, zaman sen tika parçanê bon, qurban. Sima ke dewe de dua kerdene, çitur dua kerdene? Tirkî yek zonê ma de. Ya, ma zan. Se vatene, se vatene, to zanena, to bese kena dua kena ma rê. Xizir kena. Bira, domonê mi pêro Kirmanckî zonenê. Heq ometa ra kose jî ki ma raxelesne bira ma. Heq razî bo. Ya Xizir vame, ya Duzgin. Zonê xo vame, Tirkî tabî. He, nîyo? Zonê ma. Yanî ki dewe de ma zonê xo qesey kenê. Ama domanê ke sima ra benê, domanê sima ra, tornê sima bimisê ke na zon vindî meber, ki bî vindî se vanê? Ya. Ya, qijkek bî ardî sa, domanê mi bî, hîrê layikê mi, di çênekê mi pêro Kirmanckî qesey. Dewe de leqebê sima bî hênî ya? He. Çi Alî Wel vatêne, çi Wisar, çi sera? Pilemorîye vanê, Qirmizî Korî de pîr ama amên Pilemorî. Çê sima ra se vatêne? Çê pîyê mi ra Çê Xidir vatêne. Çê Xidir vanê. Dursun. Çê Xidir Dursun. Qirmizî Korî de pîr ama Pilemorî de binê guret, çi guret, uza vireşt. He. Ez Erzingan naw, Erzingan naw. He, Erzingan naw. He. Çê sima ra çê kam vatêne? Ma ra Altın, ma het Altın de nîşenîme. Ya. Çê Silif vanê. Çê Silif vanê. Ya. Heq razî bo, satan onca qesey kon. Gelim no ame. Ma xelal xoş bo. Xalkê ma bi xeyr. Çutir a, wes a, rind a? Berjîn tu wes bo. Zonê ma de ez raşt von yek. Jû ke bîn wes ra se vajime? Yanî ci ra van berjîn tu wes bo. Hînî yo? Ma vam ki bîn wes, ki bîn wes a, bese kena? Tamam, ma bi xêr von. Rey tu nas bikerî. Yanî qebul olsun. Xelal, xelal xoş bo. Çi bena evzayîn? Ha. Xelal xoş bo. Kotî ra wa? Dewanê Altın ra îme, dewanê Pilemorîye vajîme. Pêro sarê Pilemorîye taro. Ne, hesno, ama hesno. Ha, hesno, tamam. Kes uza nêmendo. Ama îqatê uzayî kî van baxsere, îqatê taw uzayî zewno, zewno ceno, ne? Heya, Heq razî bo. Ha, sağ ol. Oranî îqatê van baxsere. Xalkê çond serr der a? Çond serr der a? Ben okum yazarım yok. Okuma yazarım. Ya, neza. Tiran, roz qesey keme. Ne bileyim, tamam, okum yazarım ben. Ya, ama zor. 65 lira. Ya. 60'a ben gidiyorum. 70 serre der a, ne? Ya.